Чӑваш Енре пӗрремӗш хут халӑх библиотекинче ӗҫлекенсен форумӗ иртет. Ӑна Шупашкар 550 ҫул тултарнине тата Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитсе пынине халалланӑ. Форумра вулавӑшсен ӗҫ-хӗлне тишкереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫыравҫӑсемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Пӗри кӗнеке вулама юратать пулсан, теприсем хайлава артистсем сцена ҫинче сӑнарланине пӑхса киленеҫҫӗ. Иван не любил тестя. Наум Живевич дочь терпел Ивана. Спишь? Живо заговорил Наум. Эх, это раньше можно все царство небесное проспать. Здравствуйте. Я туда не сильно хотел. Не устремлять. Зря. Давай-ка поедем, съездим за дровишками. Я у бригадира выпросил две подводы. Конечно, не за здорово живешь, но черт с ним, дров надо. Это внимание! Шукшинӑн пилӗк калавӗ. Ҫапла ят панӑ пӗччен калӑплакан спектакле Владимир Борисов артист. Мускавран килсе ҫитнӗ хӑна хамӑр ентешех. Унӑн ашшӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен, артистӑн ачалӑхӗ те унта иртнӗ. Ҫавӑнпа Чӑваш Ен маншӑн питӗ ҫывӑх, тет Владимир Борисов. Моноспектакле Шукшинӑн пилӗк калавӗ кӗрет. Кашкӑрсем, суд, Ермолай тете, арӑмӗ упӑшкине Парижа ӑсатать, ват ҫын мӗнле вилнӗ. Кашни калавра ҫутҫанталӑк илемлӗхӗ, ҫулталӑк вӑхӑчӗ сӑнарланнӑ. Ку шкул ачисемшӗн те питӗ кирлӗ, усӑллӑ япала тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен, тен, вӗсем Шукшина вуламан та, ку пек спектакль курнӑ хыҫҫӑн вӗсен вулас туйӑм ҫуралчӗ. Паллах, вӗсене Шукшин творчестви те интереслентерсе ячӗ тесе шутлатӑп. Владимир Борисов артист шухӑшӗпе Василий Шукшинӑн калаври тӗп сӑнарӗсем унӑн ҫывӑх тӑванӗсен сасси евӗр. Чӗлхе ҫухалсан халӑх ҫухалать. Йӑла-йӗркене ҫухатни пысӑк хӑрушлӑх. Шукшинӑн калавӗсенче ҫак шухӑшсем тӗп вырӑн йышӑнаҫҫӗ, тет вӑл. Шукшин чӗлхин кӗввине ҫамрӑк ӑру патне ҫитересшӗн ентешӗмӗр. Шупашкар ҫыннисене кӑтартнӑ моноспектакле вара часах Василий Шукшинӑн тӑван ҫӗрӗнче те хаклама пултарӗҫ. Паян Владимир Борисов паллӑ ҫыравҫӑ ҫуралнӑ яла, Ҫӗпӗр тӑрӑхне тухса кайрӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.